Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре федераци министрӗ Вероника Скворцова республикӑри сывлӑх сыхлав тытӑмне пысӑк хак пачӗ. Онкодиспансерта ҫӗнӗ корпус. Юлашки вӑхӑтра кунта операцисен йышӗ икӗ хут ӳснӗ. Малашне вырӑн ҫитменнипе кӗтме тивӗ. Ҫуллахи ӑмӑртусенче 20 медаль. Спорт министерствинче тӗнче шайӗнчи спорт министерствинче тӗнче шайӗнчи тупӑшура палӑрнӑ спортсменсене чысларӗҫ. Паян Чӑваш Ене Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова килсе ҫитрӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев пуҫламӑшӗнче вӑл республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре демографи лару-тӑрӑвӗ ырӑ енне улшӑнса пынине палӑртрӗ. Нумай ҫул пурӑнакансен йышӗ те ӳсет. Республикӑра кӑкӑр ачисен вилеслӗхӗн кӑтартӑвӗ Раҫҫейри чи пӗчӗккисенчен пӗри. Михаил Игнатьев малашне медицинӑра ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме тӗллев лартнине, инфратытӑм вӑй илнине, фельдшерпа акушер пункчӗсем хута кайнине каларӗ. Паха медицина пулӑшӑвӗ сывӑ наци тӗрекӗ. Раҫҫейри сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова регионта медицинӑна аталантарас ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ, малашне те тӑрӑшса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Пирӗн республикӑра усал шыҫӑпа вилекенсен йышӗ Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран сахалрах, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара чи пӗчӗкки. Юлашки пилӗк ҫулта усал шыҫҫа малтанхи тапхӑртах тупса палӑртасси ӳснӗ. Малашне лару-тӑру тата та лайӑхланмалла. Паян Шупашкарта онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусӗ уҫӑлчӗ. Малашлӑхра вӑл регионсен хушшинчи инноваци центрӗ пулӗ. Шыҫӑ чирне темиҫе ӗмӗр каялла Египетра тупса палӑртнӑ. Канцер ята Гиппократ панӑ пулнӑ. Римра вара ӑна латин чӗлхине рак тесе куҫарнӑ. Ҫак хӑрушӑ чирпе ҫулталӑкне ултӑ миллиона яхӑн ҫын асапланать. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлавӗн организацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ракпа чирлекенсен хушшинче вилекенсен шучӗ 2035-мӗш ҫул тӗлне 24 миллиона ҫитме пултарать. Медицина та пӗр вырӑнта тӑмасть. Шыҫӑсене вӑхӑтра асӑрхасан ӑна ҫийӗнчех сиплеме май пур. Республикӑри онкодиспансер ӗҫлеме пуҫланӑранпа кӑҫал 70 ҫул ҫитрӗ. Ҫулсерен кунта вунӑ пине яхӑн ҫын сипленме килет. 70 пине яхӑн ҫын консультацилет. Юлашки ҫулсенче операцисен шучӗ икӗ хут ӳснӗ. Ҫавна май пациентсем валли палатӑсенче вырӑнсем ҫитмен. Ҫӗнӗ хирурги корпусне уҫни чылай ӗҫе ҫӑмӑллатма май парӗ. Онкологи диспансерӗ Чӑваш Енри ҫеҫ мар, кӳршӗ регионсенчи пациентсене те йышӑнӗ. Малашне операци хисепӗ ӳсессе палӑртаҫҫӗ. Кунта диагностикӑпа сиплевӗн чи ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗрӗҫ. Йывӑр чирлесе ӳкнӗ пациентсене сыватмалли йӗркене Раҫҫейри Блохин ячӗллӗ онкологипе наука центрӗпе видеоканашлу ирттерме май пулӗ. Ракпа чирлекенсене психологи пулӑшӑвӗ пани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Республикӑри онкологи диспансерӗнче ҫакнашкал центр та пур. Кунта пациентсем ҫеҫ мар, вӗсен ҫывӑх ҫыннисем те килме пултараҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак чирӗн 43 процентне шала кайиччен сыватма май пур. Чи малтанах сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла. Эрех-сӑрапа иртӗхмелле мар, пирус туртма юрамасть. Унсӑр пуҫне паха апат-ҫимӗҫ ҫимелле. Раҫҫей Федерацийӗн медицини паянхи куна питӗ вӑйлӑ. Пирӗн Чӑваш Республики медицина ӗҫченӗсем питӗ пултаруллӑ, питӗ маттур, уҫҫӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ӑҫта мӗнле ҫитменлӗхсем пур, эпир ун пирки уҫҫӑн калаҫатпӑр. Халӑхпа пӗрле яланах тӗл пулса ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшнӑ, вӗсене пӗтерсе, ҫӗнтерсе, лайӑхран лайӑх утӑм туса ҫынсен пурнӑҫ ҫумне пирӗн вӑрӑмлатмалла. Ашшӗ-амӑшсем ачасене ҫуратчӑр, ҫемьесенче, ҫирӗп ҫемьесенче нумай кулакан, вӑйлӑ, ӑслӑ ачасем ҫуралса шанса тӑратӑп эпӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов. Тепӗр медицина объекчӗ паян Алькеш поселокӗнче хута кайрӗ. Кунта халӗ поликлиника пур. Алькеш поселокӗнче ҫулсерен йыш хушӑнса пырать. Паян кунта 20 пин ҫын пурӑнать, вӗсенчен тӑватӑ пинӗ ачасем. Ҫакна шута илсе уҫма йышӑннӑ та ҫӗнӗ поликлиникӑна. Вӑл Болгарстрой урамӗнчи 11-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Халӗ медицина учрежденийӗ ҫитӗннисене те, ҫул ҫитменнисене те йышӑнать. Савӑнӑҫлӑ уява Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова та килсе ҫитрӗ. Республикӑра медицина лайӑх аталаннине ҫирӗплетсе каларӗ вӑл. Михаил. Игнатьев пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑннӑ май республикӑра ҫынсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси патшалӑх тӗллевӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫынсене кунта сакӑр ҫемье тухтӑрӗпе ултӑ педиатр йышӑнаҫҫӗ. УЗИ е укол, физиосиплев тума та май пур. Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсемпе килӗшӳллӗ. Кирлӗ оборудованипе, эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Ача-пӑча поликлиникине те пӗчӗккисем хаваспах ҫӳрӗҫ. Коридорта черете кӗтсе ларнӑ чух мультфильм курма та, теттесемпе выляма та май пур. 3000 ача ҫӳрет ку поликлиникӑна. Виҫӗ участок пулать. Кунта сывӑ ачасене принимать тӑватпӑр. Амӑшсене мӗнле гимнастика тума, мӗнле ачана пӑхмаллине тата мӗнле игрушкӑсемпе вылямаллисене, мӗнле ҫӑвӑнтармалла, мӗнле ачана пӑхмалла, веҫех ҫакӑнта, ҫак кабинетра кӑтартса паратпӑр. Стоматологи уйрӑмӗ те питӗ паха. Аслисемпе ачасем валли уйрӑм пӳлӗмсем пур. Пӗтӗмӗшле илсен больницӑна уҫма 32 миллиона яхӑн тенкӗ тӑкакланӑ. Вӗсенчен пӗр миллион ҫурӑ тенке оборудованипе сӗтел-пукан илме, 11 миллиона яхӑн юсавпа монтаж ӗҫӗсене тума уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Еншик ялӗнчен Патӑрьеле ҫитме паян 15 ҫухрӑм. Ҫитес вӑхӑтра вара ҫак ҫул виҫӗ хут кӗскелӗ. Кунта тӳртен ҫул тума тытӑннӑ. Пӗчӗкренех кӗтнӗ ӗнтӗ. Кунта шкула ҫӳреттӗмӗр Патӑрьелте виҫӗ ҫул ҫӳренӗ ҫуран. Ӗмӗртенех ӗмӗрленеттӗмӗрччӗ. Ӗмӗрӗпе кӗтнӗ. Мӗн чухлӗ тавлашнӑ. Кунта пирӗн яла ӗлӗкхирех руководительсем килме те хӑракан пулнӑччӗ. Кашни кун, кашни тӗл пулура ҫак ҫул пирки тавлашуччӗ. Еншикрен Патӑрьелне тӑрӑн урлӑ кайма пулать. Анчах унта ҫитиччен виҫӗ ҫухрӑм та 200 метр. Нихӑҫан та асфальт ҫул сарман кунта. Тинех ялсем хушшинче ҫул-йӗр техники ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫула ял тӑрӑхӗсене аталантармалли федераци программипе тӑваҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫе тӑватӑ уйӑхра вӗҫлемелле. Анчах строительство организацийӗ шӑнтиччен ҫула туса пӗтересшӗн. Ҫул строительстви пирки 19 сехет те 30 минутра тӗплӗнрех эфира ҫӗр тивлечӗ кӑларӑм тухӗ. Ӑна хальхинче Патӑрьел районӗнче хатӗрленӗ. Лекци теми Чӑваш Ен аталанӑвӗ, ӑна вулаканӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртрӗ вӑл. Кун пек тӗлпулусем аслӑ шкулта пӗлӳ пухакансемшӗн ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем, бизнесменсем, пултаруллӑ ҫынсем студентсем патне час-часах килеҫҫӗ. Ку хутӗнче хӑнара Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ сывлӑх сыхлавӗнчи, строительствӑпа промышленноҫри, ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Юлашки ҫулсенче пур шайра та ҫитӗнӳсем тунине ҫирӗплетрӗ вӑл. Анчах ӗҫлемелли те ҫителӗклӗ, шанчӑк вара ҫамрӑксенче. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлнӑ май хальхи технологисемпе ӗҫлеме пӗлекен специалистсем кирлӗ. Ӗҫ рынокӗнче ӗҫлеме йышӑнас текенсен калӑпӑшӗ ӗҫсӗр ларакансенчен икӗ хут нумайрах. Калаҫу иртнӗ май яш-кӗрӗм хӑйне пӑшӑрхантаракан шухӑшсене те пӗлтерчӗ. Хальхи вӑхӑтра студентсене ытларах стипенди ыйтӑвӗсем интереслентереҫҫӗ тата спорт аталанӑвӗ пирӗн республикӑра. Унсӑр пуҫне тата троллейбусра ҫӳремелли проездной укҫине каялла тавӑрса парас ыйту питӗ кӑсӑклантарать. Мана вара паянхи ҫак лекцире пӗр ыйту питӗ кӑткӑслантарчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ хам Канаш хулинчен, Канаш районӗнчен. Пирӗн Канаш хулинче ҫулсемпе ыйту, питӗ пысӑк ыйту тӑрать. Ҫитес вӑхӑтра ман ыйтӑва татса парасса кӗтетӗп. Унсӑр пуҫне хастар ҫамрӑксене тӗп хулара ҫӗнӗ кану вырӑнӗсем уҫӑласси, аэропортран пысӑк хуласене вӗҫекен рейссем йӗркелесси тата стипенди ыйтӑвӗсем кӑсӑклантарчӗҫ. Пур енпе те ӗҫ пырать, ку вӑхӑт ыйтӑвӗ ҫеҫ, пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев. Кун пек тӗлпулусем усӑллӑ пулнине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин. Чӑваш Ен спортсменӗсем ҫуллахи ӑмӑртусене лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлерӗҫ. Вӗсен йышӗнче Европа тата тӗнче чемпионачӗсенче мала тухнисем те пур. Паян вӗсемпе Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Шелтуков тӗл пулчӗ. Раҫҫей гимне тата халӑх алӑ ҫупса хапӑл тунине ку ҫынсем час-часах илтеҫҫӗ. Ҫуллахи тӗрлӗ шайри чемпионатсенче ҫӗршыв чысне Чӑваш Енри ҫирӗме яхӑн спортсмен хӳтӗленӗ. Ҫуллахи спорт сезонӗ вӗҫленсе пырать. Ҫак вӑхӑтрах пирӗн пирӗн спортсменсем, чӑваш спортсменӗсем питӗ савӑнтарчӗҫ. 20 ытла медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ тӗрлӗ енлӗ спорт енӗсемпе. Паян пурне те пуҫтарма пултараймарӑмӑр. Ӑмӑртусем пыраҫҫӗ, кам тренировкӑсенче. Ҫавӑнпа та паян пуҫтартӑмӑр ҫӑмӑл атлетсене, пауэрлифтинг енӗпе кӗрешекен хӗрсене. Сезон вӗҫленсе пырать пулин те спортсменсен канма вӑхӑт ҫук. Юпа уйӑхӗнче йывӑр атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пулать. Ҫавӑнпа та кашни куна, кашни саманта усӑллӑ ирттермелле. Мӗншӗн тесен кунта ҫӗнтерекенсене 2017-мӗш ҫулта Латвире иртекен тӗнче чемпионатне ярӗҫ. Ҫавӑнпа та кашнине ӑнӑҫу тата ҫитӗнӳ сунатпӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев. Республикӑри чукун ҫулӑн пӗрлештернӗ хуҫалӑхӗ 55 ҫул тултарчӗ. Ҫур ӗмӗр каялла кунта пӗрремӗш тиев вагонӗсем килнӗ. Унтанпа чылай улшӑнусем пулса иртнӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн малалла вара Перекет банкӗ сӗнекен акци. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен. Чукун ҫул транспортӑн тӗп ҫулӗсенчен пӗри шутланать. Хурҫӑ магистральсем Чӑваш Ене ытти хуласемпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫулсерен миллиардшар тонна тӗрлӗ тиев кирлӗ ҫӗре ҫитет. Ҫакӑнта Шупашкарти пӗрлештернӗ чукун ҫул хуҫалӑхӗн тӳпи те пур. Ҫур ӗмӗр каялла йӗркеленнӗ пӗрлешӳ республика экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ. 60-мӗш ҫулсенче хула промышленноҫ хӑвӑрт аталаннӑ май ытти регионсенчен тӗрлӗ тиев илсе килмелле пулнӑ. Пӗрремӗш пысӑк заводсем промтракторов, агрегатный заводсем тунӑ чухне ДСК Новочебоксарскинче, СУОР пӗтӗмпех пӗрремӗш вагонсем, пӗрремӗш материалсем, пӗрремӗш фундамент хума пирӗн предприяти урлӑ, пирӗн хуҫалӑх урлӑ вагонсемпе килнӗ щебень, цемент. И халӗ те эпир ҫав предприятисене пӗрле ӗҫлетпӗр. Чукун ҫулӑн пӗрлештернӗ хуҫалӑхӗн тӗп пуянлӑхӗ кунта тӑрӑшакансем. Паян пӗрлешӳре 140 ытла ҫын вӑй хурать. Шӑпах вӗсене пӗтӗм вӑй-халне завода панӑ ӗҫченсене парнесемпе тата дипломсемпе ӑшпиллӗн чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче ӗҫ династийӗсем те, ветерансем те, малта пыракан бригадӑсем те пур. 2008 ҫулта кунта вырнаҫрӑм ӗҫлеме слесарь электрика. Кайран тепӗр ҫур ҫултан мана куҫарчӗҫ газель сварщика. Ку тав ҫырӑвне тӗрӗссипе каласан кӗтменччӗ те. Вӑл мана малалла татах та тӑрӑшса ӗҫлеме хистет. Пӗрлешӳн тавар ҫаврӑнӑшӗ уйӑхсерен 800 вакунран 1500 вакуна ҫитет. Хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан таварсене кунтан Раҫҫейри ытти региона ҫеҫ мар, ҫӗршыв тулашне те илсе ҫитереҫҫӗ. Малашне хуҫалӑх хӑйӗн хӑватне татах та ӳстерме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Килте ҫӗнӗ холодильник кирлӗ, канма та темиҫе ҫул кайман. Енчен те ҫак сӑмахсем сире пырса тивеҫҫӗ пулсан, ӗмӗте пурнӑҫлама васкӑр. Перекет банкӗнче ҫуллахи акци пырать. Кредит укҫине поручительпе илес текенсем валли ҫулталӑкри ставка 13,9%, поручительсӗр 14,9%. Тивӗҫлӗ йӗркепе кредит калӑпӑшӗ 400 пин тенкӗрен кая мар пулмалла. Акӑ Татьяна Павлова та ҫак хыпара пӗлсе Перекет банкне килчӗ. Хваттерте юсав тӑвасшӑн хӗрӗ валли ҫӗнӗ компьютер туянмалла. Пӗр вӑхӑтрах ик ӗҫ туса тӑкакланма ҫӑмӑлах мар. Ачине килте ӗҫ тума кӗсье телефонӗнчи интернет пулни кӑна ҫителӗксӗр. Презентаци те тумалла, хутсем те пичетлесе кӑлармалла. Банк пулӑшнипе килте ҫӗнӗ компьютер пулӗ. Меллӗ кредита илме пӗртте йывӑр мар. Ӗҫ укҫине Перекет банкӗн карттипе илекенсен ҫумра паспорт ҫеҫ пулмалла. Умӗнхи шутлавра укҫа калӑпӑшӗпе ӑна хӑш вӑхӑтра тӳлесе татма хатӗр пулнине пӗлсе икӗ сехетрен банк Татьянӑна кредит пама килӗшет. Амӑшӗпе хӗрӗ ҫӗнӗ техника илме васкаҫҫӗ. Эсир те вӗсенчен тӗслӗх илме пултаратӑр. Акци авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырать.